Bwango na borabu tiga mbakwane iga mbuya more. Tiga tokwanani iga tokwanani iga mbuya more. Mbuya more naende. Inche buna mwaigure ase amarieta, Ingoroku Japhet mokaa Nyakundi, inche nomochumbe o Kitutu Chache North naende omogachi bw'ekiama keria kia UDA ensinyamoko tore nere. Ritang'ani nainche naikira kobwaterana nomochumba oino na abachumba aba bonsi na omowaziri oito ne chipermanent secretary chiaito gocha koba kerori ase amang'ana agochia gotoka iga iga eyunivasiti eye yaito ya Nyamira. Abanto baminto ntagete toakere abarai aba baino ba Nyamira mbuya mono, naende mbuya mono ase engencho barwanire igoro y'eyunivasiti eye gocha iga iga. Omomura oyo moroche iga iga okorokwa Nyamoko. Omong'ina oyo moroche iga iga okorokwa Jerusha. Omochumba oyo okorokwa Patrick Osero, na omochumba oyo okorokwa Steve Mogaka. Nkobaakera mbuya mono ase engencho emwatigete kera egento, mogacha amo, mogateba egento totagete Nyamira ritang'ani ne university. Naende rero etwachire iga iga koba kerori ase university eye egocha korosigwa iga iga. Omo PS oyo moroche iga iga Mariro, oyo ne PS ya defence, e university eye riria twarenge omokutano, Epresident yaito ekorokwa William Ruto agatebia omowaziri oito Migosi, Ntagete eyunivasiti eye inse y'emetienyi isita, eyunivasiti eyio yaerire, abana basoe egari, abanto ba Nyamira bakonyeke. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Ogocha kw'eyunivasiti iga iga Chipaara echi chiaino moroche iga iga chionsi nchiche chirosiwu chibe chilami. Chinyomba chionsi chire iga iga abanto moagache, abana baria bagocha gocha iga iga bamenye ororo, nainwe monyore egento korwa eyunivasiti eye. Naende omweshimiwa Nyamoko na abarai ba Nyamira, Onde bwensi ogocha korikwa iga iga, etotagete arue gati y'abanto aba bare iga iga. Banto mbase korwa isiko ng'a bache korikwa iga iga. Abanto totagete barikwe eyunivasiti eye nabana abaito bare emaaba aba bareche maa. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Igo togenderere igo? Intwe buna abagusii etogoteba ng'a togosupport William Ruto esababu eyemo neye. Eya kabere, epara nero eria ekoroku ekogenda Magombo, epara ya Magombo ekogenda Kitutu Masaba. William Ruto natoe epara eri 15 kilometres. William Ruto agateba epara eye korwa Bomet gochia Kisii County gose gochia Gusii egoetera Keroka egende Kisii, epara eri tonyegare ebe enene, ebinto biria bigokorekana para aria chiajali chiere. Eyio ere buya gose ere bobe? Ogende Sironga, William Ruto oyo otebire. Toegwe egetii ekenene iga aria Sironga ya kimataifa buna Kasarani Stadium. Abana baito baakere omopira ororo. Eyio ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Abwo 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 Sironga otebire affordable housing chiagachu abanto bamenye ororo. Banyore chinyomba, bamenye ororo. Eyio ere buya gose ere bobe? Igo togenderere kobwatana nomonto oyokorokwa William Ruto ase engencho y'amaya aya atoire? Mbarenge abagoteba tobwaterane na William Ruto mong'oroki iga mong'oroki iga. Harambee! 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 William Ruto! William Ruto! William Ruto! Tiga Nyasae abaseseni. PS Mariro nilikuwa naambia hao watu waokoke Mwenyezi Mungu. More nomogoko, totome amakwani gochia ase President, na nkomotebia mbuya mono, Omweshimiwa Ogamba our son, this is historical. Egento gwakorire aiga negento giogokumia. Eyunivasiti etwayereirie amatuko amange yatosinyire, lakini yaikire aiga ntogoka. Mwagokire igo? Tosabere abachumba abaito na omosacha nya omosacha nigo omosacha nigo. Mbuya mono, mbuya mono. Abakwanirie mbuya more. Erio omoerio pi omosacha anyambatie atarakwana, tobwate abande bare magega ase engencho y'egasi bagokora bagokora president yabaete, naro ogokora in the internal security docket tenena okore iga tu. Basi, tatagete. Lakini inche nkorokwa Matoke, na inche ngokora State House. William Ruto oire abanto aba iga bonsi pi mwarora bosiege egasi ere buya gose ere bobe? Abatari abana baino? Omanyire korwa obaire eyunivasiti igaa Nyamira, eyunivasiti eye baba Nyamoko barwanereire, eyunivasiti eye iga omowaziri o education omwana oino okoibora kwaino okorokwa Julius Migos Ogamba. Moakere chinkobi. Erio omoerio pi. Epresident igo yatebete amang'ana aya last week, within 7 days, in fact 6 days, igo yarenge chuma, rero tari aramisi, korwa korwa chuma mpaka aramisi na amatuko arenga? Ewiki eyemo amatuko 6, aba iga na abanto be ministry ya defence bachire iga iga, bachakire ground breaking, keri tari ekeragita nomorari? Emegano yaerire, teba yaerire! Emegano yaerire! Eyunivasiti yachire Nyamira egento ekemo egioko Mheshimiwa Nyamoko. Eyunivasiti eye ninki eminetie ekero yacha igaa Nyamira? Eyunivasiti eye eminetie oboremo bwao eye ekabora elifu mia saba gochakera ankio gwachire milioni mbili. Ere buya gose ere bobe? Iga abagaka bore amo osune amaremo bono. Agacha ebinyomba ebike iga abana bagocha bamenye. Ere buya gose ere bobe? Igo ngoteba Ruto momaete nki mogokora. William Ruto! William Ruto! Ah, mwangokirie abang'ina aa mwakwanire buya nare gotwara ereso. Nare kobabereka mwensi pi! Mbuya mono. Gwachire milioni mbili. Ere buya gose ere bobe? Iga abagaka bore amo osune amaremo bono. Agacha ebinyomba ebike iga abana bagocha bamenye. Ere buya gose ere bobe? Igo ngoteba Ruto momaete nki mogokora. William Ruto! William Ruto! Ah, mwangokirie abang'ina aa.